lune. Où? Dans le fond du puits? Non, dans le ciel. Eh bien, essayons. Je ne puis. Et c'est ainsi toujours. Cher petit, il vous passe par l'esprit de vouloir la lune. Dans l'espace, lui tombe mes mains, tâchant de prendre au vol Phébé. Adorable hasard d'être aïeul est tombé sur ma tête et m'a fait une douce fêlure. Je sens, vous voyant, que le sort put m'exclure du bonheur sans m'avoir tout à fait abattu. Mais causons. Voyez-vous, vois-tu, Georges, vois-tu, Jeanne, Dieu nous connaît et sait ce qu'ose faire un aïeul, car il est lui-même un peu grimpeur. Le bon Dieu, qui toujours contre nous se défend, craint ceci. Le vieillard qui veut plaire à l'enfant, il sait que c'est ma loi qui sort de votre bouche et que j'obéirai. Il ne veut pas qu'on touche aux étoiles, et c'est pour en être bien sûr qu'il les accroche aux clous les plus hauts de l'azur.